oni ndine chake nde nkhondo zikupitirirabe eti ngopanga ka update pang'ono zachitika zambiri eti mati pakamatha tsiku muchapo kuchitika zinthu zambirimbiri nthawi imodzi malo osiyanasiyana eti nde akuti manamba za anthu amene akuphedwa akukwera eti of course tukamba za anthu amene akuphedwa pamene anthu ena ndionena kuti avulala so phedwa ukapaliso anthu ovulala ku Iran so far akuti kwamwalira anthu 555 a USA atatu ku Israel anthu 9 komanso maiko ena amene akupangidwa bomb chifukwa choti akusunga ma bases a USA kumaliranso anthu eti kwina kuti kumalira munthu mmodzi kwina munthu mmodzi kwina anthu awiri choncho eti sono manumbers akupanga rise anthu akutana kutaya nazo miyoyo nde Trump ananena kuti leadership ya tsopano ya ku Iran ya pempha kuti akambirane koma ku Iran aonena kuti ndizabodza iwo sanapemphe wina aliyese kuti akambirane nde chenicheni sichikudziwika kuti aonena zona ndani eti komanso Congress ku USA Congress ngati boma ngati parliament ikhala ikupanga vote kuti nkhondo ipitirire kapenayi ngati itapitirire ipitirira how apanga kuti apanga vote akhoza kupanga vote kuti nkhondo isapitirire something like that nde apanga vote timva zotsatira zake kuti apanga decide kuti atani komanso UK yapanga decide kuti ivomereze USA kugwiritsa ntchito ma military bases yawo nangasi ma military base like ya ku Bahrain ina ya ku Kuwait ina ku UAE I think it's Saudi Arabia ku Qatar akhala kuziphulitsa iti nde mwina afuna ma extra bases unoda azitha kugwiritsa ntchito poyamba UK imanena kuti ayi panopo yavomera eti so ma implications pamene wonda ambiri kunena kuti Iran yamba kuona so UK mwina mwake kuti yamba situkuziwa kuti aganiza modani ndipo apanga zodani eti UK popya penaso mpone kuti nangasi pena tikamaona nkhondo timayona ngati ili patali ili kutali kuchitika ku Iran uko uchanjani ikuchitika izukoneka zakutali ku Middle East komano if you think about it UK British Army muli masoja za Commonwealth eti amatha kupanga employee munthu wa ku Malawi amatha kupanga apply mu British Army amawatenga ku Zimbabwe South Africa amawatenga thousands and thousands of anthu aku Malawi aku Zimbabwe aku South Africa maiko mu Commonwealth ali mu British Army so zimoneka patali zikakhala patali kuti zikuchitika uko koma before you know it anthu anu ali kutiko anthu anu ali pa ground akumenya nkhondo anthu anu ali mu firing line ndi zinthu zoopsa kwambiri si zinthu zapafupi yayi eti nde zina zomwe zikupangika ndi zitizo zimenezo zokuti avomere kumveka kuti Iran anaponya kale missile ku Cyprus ku base ya British koma whether yachita strike kapenayi sizikuziwika eti Hezbollah anena kuti iwo alowerera nawo ngati njira yobwezera imfa ya Ayatollah eti paja apha Ayatollah sono pamene apha Ayatollah maiko ena akwiya ngati ku Pakistani anthuso ena anapanga strike mpaka nakaphwasula ku USA consulate kumene koko ku Pakistani nde zinthu zizikulowerera maiko ena ano pang'ono zikunkanukula sizikuthera malo amodzi eti nde sizikuzikoti zitha bwanji pakali pano ndege ziwiri za nkhondo za USA zagwa ku Kuwait mapiloti ali safe fana panga eject isanagwe koma sakunena kuti zikugwa ifa chonena kuti anachitidwa strike ndi missile kapena chani eti sizikudziwika kuti chagwetsa ndege chani koma zikuoneka ndithu zina zajambulidwa uzonoti zimayaka eti ngati zaphulitsidwa ngati zaphulika koma sakunena ndi as long as sanachite confirm ifezo zitinganena kuti yaphulitsidwa tinena kuti yagwa eti nde yagwa nde zagwa so you can see kuti zinthu zake zikukhala ngati zikuchita escalate sizikuchita calm down eti monga ku Israel missile ina yakaphulitsa malo onena kuti anthu anali atabisala nde zinthu zake zoopsa kwambiri koma nkhondo zimenezo zikupitirira mastima ena amene akudutsa ku Strait of Hormuz akuphulitsidwa ku Saudi Arabia aphulitsa oil refinery eti
malone odama adalira wambiri odama chita affect global trade ya mafuta nde aphulisa mbali imodzi nde achita close achita shutdown kuti achitesa assess damage yani koma zonsezo nzone kuti zichita affect dziko lonse sizochita affect maiko awo okhayani. And if you think about it, mabese omwe aphulisidwawo ndege zomwe zikugwazi malo amene akuphulisidwa ndi ndalama zambiri, cost yake is a very heavy cost. Amene anaphedwa Ayatollah ujaiti mwambo wawo ndionena kuti council ikuyenera kusankha munthu wanyuwani nde council yosankha anayisankha yakhazikika ili muzokambirana kuti asankha ndani, koma pa nthawi yomwe akukambirana amayika munthu onena kuti wetango kugwirizira kale kufikira tisankhe amene tikufuna kuti akhale Ayatollah wanyuwani tikamusankha tilengeza nde mpamene anatani anasankha mkulu uyuyu kuti iweyo ubatani ubagwirizira ife tikukambirana, so sanasankhe akungokambirana nde pakumveka kuti munthu anataniyo anasankhidwa yuso watani waphedwa, koma it's unconfirmed, it's not confirmed. Iyo ndi mphekesera sizikudziwika ngati zachitikadi kapena ayi. So for now Ayatollah palibe Ayatollah sana musankhe akudikirira kuti asankha angoyika munthu ogwirizira uli ngati ufumu eti onena kuti akafa mfumu ipabwera wina akafa no matter what amasankha wina nde succession yake anadzikonza nyake umene zikhalira, koma so far menezi kukhalira zinkhondo zake ndichoncho eti zambiri zikuchitika and zikuchitika very fast. Lero poyankhula Donald Trump wanena kuti sayisiya Iran mpaka na achose leadership yonse ya Irani komanso aphwasule defense system yawo yonse asakhaleso ni mamisile asazapangeso ma nuclear weapons edi akuti awamaliziratu palibenso chomwe chitatsala, ndipo wauza anthu ake kunena kuti ziyatengera up to 5 weeks kuti amalize zonsezi, pamene Irani yanena kuti iwowo ali open kuti for negotiation, koma ngati anthu aziyalimbana nawo nawonso ali ndi nthawi iwo akhoza kumenya nkhondo mpaka nakalikali, ali ndi zida zokwanira zonena kuti akhoza kuchita exhaust maiko kunena kuti azingomenyabe nde nkhondo zake pakali pano aliyesa akukhuwa eti pali chiyembekezo choti mitengo ya mafuta ikwera kwambiri maka ku Europe akuti mwinanso up to 40 to 50% chifukwa cha kutsekedwa kwa ma oil refineries aku Qatar ndi ku Saudi Arabia komanso zitopotopo za pa Strait of Hormuz. Izo ndezo zomwe zikupangika so far, zikakhalaponso zina tibweranso nde until we meet again zikomo kwambiri.